La iparecer ha la hyepýpe oĩakuéra. Heta kósa reñe'ẽta nde ko kuimba'e kóvare. Ha héra Zaqueo, eremi chendive, héra Zaqueo. Péva reñe'ẽta nde peteĩ ehémplo tuicha. Zaqueo, número uno, ha'e peteĩ peticito'i peteĩ. Era un hombre chiquitito. Aproximadamente tenía como un metro veinte o cincuenta por ahí. Pero él era jefe de los publicanos. Ha'e oreko ikárgope ótro publikáno. Ha'e jefe, cabeza, cabecilla. Ha ha'e judío, descendiente de Abraham. Era creyente como usted y yo. Pero se entremetió con los romanos. ¿Cómo se va a ese la publicano? Cobrador de impuestos. Él era cobrador de impuestos, jefe de publicanos, que cobraba también en otro barrio. Pastor Alfonso, Alfonso, ¿eh? Peteĩ ejemplo. Ha'e la jefe, cobrador de impuestos. Ha oho oñe'ẽ ha'e la presidente de Roma-ndi, oho oñe'ẽ la Herodes-ndi. Oho oñe'ẽ a los jefes de los romanos-ndi. Ha ha'e omanda kua ko barrio-pe. Ñasupone che ha'e omanda, vamos a decirle, aquí en Villa Choferes. Un ejemplo. Y él se presenta delante de aquel hombre de Roma y dice, ¿cuánto? Le dice, rehóta reikuaapaite mboy gente pa oĩ pe barrio. Ha oikuaapaite mboy familia pa oĩ. Ha ha'e oikuaapaite ha oho oñepresenta ha he'i, tal vez oĩ más de 100, 200 familia, un ejemplo. Ha ha'e okonvoka más cinco o seis personas para su ayudante. Okoloka jey va'erã amoite otro villa, okovra va'erã otro villa, otro villa. Ha oreko peteĩ siete villa hendive, pero ápe ha'e la ilocal. Ha ha'e ápe oikuaa mboy familia-pa oĩ. Ha oho ha'e opaga umi familia de la impuesto a Roma. Ha ikuaa mboýpa más o menos, ñamoĩ ejemplo, 10.000 guaraní por familia. Ha'e opaga. Ha ha'e ou oñepresenta la hógape ha he'i aquí se cobra impuesto. Ha ou la gente, la ciudadano ocobra upépe, viene a cobrarle, pero él empezó a cobrar 5.000 por familia. Ha ha'e 10.000 por familia opaga Roma-pe, ha ha'e ocobra 50.000. Aja ijestafador oĩ ha'e cosa que oĩ. Ha oreko ikárgope heta, ha oikuaa la ikompoblano, saben sus vecinos, la sociedad, que él es judío. Y a él no le interesa, epaga che lo mismo tener che compañero ha che hermano no se interesa che rehe judío por lo que sí que nde epaga así 50.000. Repaga 10.000, no se interesa che la mandaba. Ha upévare la sociedad de su barrio le odia, le menosprecia. Y le llaman inmundo, contaminado con los romanos. Y su pueblo le odia. Y él está cansado de ese odio que la gente tenía por él. Ha'e la ifamilia omondoro cállere. He'i hese la ivecinokuéra, Naite oho pe sinvergüenza familia. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Che hína. Pe ñande corral naite. Y toda su familia estaba cansado de eso. Gloria a Dios. Porque él era un sinvergüenza ladrón que trabajaba, estaba contaminado con los romanos. Aleluya. Gloria a Dios. Peteĩ díape. Peteĩ díape ikuáma oiko. Si ahí tiene usted algunos fondos, hermano, para ayudarme, porque mi teléfono empieza a caducar. Voy a pagar para que me ayude con un fondo. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Ahí ya está. Aleluya. Y él, un día Jesús se fue a la otra villa y le invitó a una persona que se llamaba Simón, que también era un jefe y cobrador de impuestos y también tenía un curtidor. Ha ha'e oikuaa Jesús oñehuntaha umíva. Gloria a Dios. Ha he'i, No puede ser un mensajero, un santo, invitar a un pecador. Se fue a casa de un pecador. Y él tenía en la mente toda la noche. Gloria a Dios. Y quería conocer quién era Jesús. Nació aquí. ¿Quién es ese Señor que se, con, que se une con los pecadores? Yo estoy cansado de vivir en casa con los problemas en mi comprobado, con los hermanos que dicen, porque yo soy un sinvergüenza. Y él dice, yo un día voy a intentar de conocer, de mirar a ese. Aikuaasénte para Jesús la peichagua la calidad idea. La oguapy ha oñomongeta la pecador róga. Ha la pecador no contamina eso, sino ha'e ocontamina a los pecadores. La poder orekóva no interesa chupe ñomongeta. Siempre ha'e oganáta nde la victoria. Ha mba'ére muchas veces ñane hermano odiparado, sea porque he'i pe ipecado. Ha mba'e no confronta la pecado. Ha'e oimérõ oreko la poder. Ha upéi oho ha'e ha amo otro lado oñe'ẽ iglesia y ministerio. Ha ha'e ojarrapa la pecado. Ha nde marã edipara si. Si usted es un siervo de Dios. Gloria a Dios. Jesús se fue a la casa de Simón. O invitarse, Y Jesús dice, Simón, yo llegué aquí de por El agua es esencial. Que simboliza la palabra de Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Que es el Espíritu Santo de Dios. Heta ña ikatu ña ya ya la la Gloria a Dios. Ha he'i che ndarekói ahí perfume, ndañakãtõhái la nde róga. Ha la aju atopa ko'ápe murmuración. Ha remurmura ko'ã pecadores ha ha'e ko'ág̃a hasẽ ko'ápe hína ha'e raẽ oike ndéi reino de los cielos he'i chupe prostituta. Gloria a Dios. Mientras que nde guapy emurmura, pe otro oñarrepenti oñehumilla ha hasẽ ha nde atu palabra rei pe iñe'ẽmba rei. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria. Ha pe hoy en día la oikóva. Bendito Dios. Ha oho chugui los obreros, los hermanos, la iglesia del Señor. En vez de vivir siempre humillado a los pies del Señor. Hermano, yo voy a decir, yo soy ejemplo para decirte todo esto porque a mí me humillaron. Pero yo nunca me voy a engrandecer delante de los hombres, sino me humillo delante de Dios. Aleluya. Gloria a Por eso Dios. yo viajo solo, ando solo. Porque muchas veces los compañeros nos lastiman. Y Jesús se fue ahí y dice, Simón, ellos lo llevó, ande Simón, no, no, yo no encontré agua, ande me dice, ande ese a Cristo, se a la Señor. Ande me dice, ha ko kuña eso. Og̃uahẽ hesapy, hesay, sepy ojohéi. Ande igual, hermano. Cuando tú le invitas a una persona y le dices, Señor, Señor, tú tienes que limpiarle sus piecitos. Si es tu Señor. Tenemos la ipy remopotĩ Siempre. Ha Simón he'i, Señor, che ejumína che róga. Ha nomopotĩi chupe la ipy. Ha ohenói rei chupe la Señor. Ohenói rei chupe la Señor. Ha he'i chupe, ajotopa murmura ha ere, mba'éiko kóa ko perfume, kóa pe amóva, he'i. Ha la y oime. Ha pe asaki oraha en cuenta ha he'i oho ha oñehunta upépe umi ótro che che ra'ykuérandi. Ha che he'i peteĩva ifamiliakuéra, la Biblia nde'íri, pero dice los, los eruditos, vamos a decir así, que en un día, no, esa noche no durmió, porque supo que Jesús iba a pasar por ahí. Ohasáta upe rupi Jesús de Nazaret. Ha he'i ifamiliakuéra, che entendía ndahamo'ãi acobrar impuesto, ambotýta la che negocio este día. Ha aháta acontrolami mápa la Jesús ha amaña hese. Máva ohechase Jesúspe topimípe. ¿Cuánto quiere ver al Señor? Levante la mano. Esa al Señor. Levante un poquito más al fondo, hermano, para que me pueda ayudar. ¿Eh? Michĩmínte. Conocer a Jesús, jahecha la Ñandejára. Máva omañase a la Jesús rehe, opina nde poje. Ohechase hína. Ha péa que oreko. Ha he'i, aháta, omohendapaite la hóga. Ha ohóta omaña hese. Oho ha'e oikuaa hag̃ua mápa omaña hag̃ua ha oikuaa hag̃ua mápa la Jesús de Nazaret. Mba'éichapa la ipinta, mba'éichapa oguata, mba'éichapa iñe'ẽ ha mba'éichapa oñemonde. Porque ha'e ndaha'éi umi ótroicha ijao pukúva ha noñe'ẽi mave ante. Ha la gente icerradopa hese. Algunos ñane hermano ayunante 2, 3 días umi ha noñe'ẽmente alguno. Aleluya. Bendito Dios. Aleluya. A la upévare ko he'i Dios Isaías-pe he'i, Pe ayuno che amaña penderehe ha pejapo he'i. Ha pene beneficiorã rehe. Ha che upéicha ndoipotái. Mba'éicha? Gloria a Dios. Nde ejedividi hag̃ua nde hermano-gui. Nde ere nde la reporãveha. Pe Isaías-pe he'íva. Ha la ayuno che aipotáva. Ikuaa mba'eichaguáva he'i. Aleluya. Pe korasõ oñeumilla ha oñekorrika ha he'iha Señor, che apeka ne kóntrape aipota che ayuda. Gloria a Dios. Aipota avei reayuda che hermano oñeñapytĩva ko'ág̃a. Aleluya. Pe che hermanito oñeñapytĩva amoite. Oĩ aja pe yugo, Señor, tojeimína, Señor. Tojesalvamína pe alma, Señor, perecedero. Ha'e ibeneficiorã. Zaqueo dispara. Lo primero fue lo que encontró fueron sus vecinos, su barrio. Iñermano mbytéma oĩ upépe. Oformáma fila. Oho og̃uahẽ mbaete. Pablo otopa obstáculo. Obstáculo. Ha ha'e ikarape. Ha mavave nome'ẽi chupe espacio oike hag̃ua pe pa'ũ omaña hag̃ua el Señor. Porque otopa ivecinokuéra. Ha ke ha ombyepotíta chupe hína porque ha'e ndikatúi oĩ ijapytepekuéra porque ha'e sinvergüenza, ladrón ha'ete omba'apóva romano-ndi. Ha primero otopa umi santurón oĩva upépe ijerére. Umi ha'ete otopa. Ha he'i, he'i tal vez he'i ijupe, hermano, pastor Michel, hermano Marco, hermano, sinvergüenza. Gloria a Dios. Ha la obstáculo oikuaa mba'épa he'ise. Barrera en medio de una cosa linda que una persona va a encontrar. La obstáculo solamente oĩ delante de aquella persona que quiere hacer el bien, que quiere mejor una vida, o sea que algo nuevo quiere. Ha iporãva, ipyahu ha iporãva. Ha péa pente la obstáculo oĩ. Mba'ére, por qué no hay obstáculos a los que venden drogas? A los que omoakãratĩ la iména. Ha iména omoakãratĩ péicha. Mba'ére umíva pende ipóri la obstáculo? Porque son cosas malas que se van a hacer. Ha péa pende ipóri obstáculo. Nde reju hag̃ua ko'ápe mba'e ojehu ndéve. Y cuando oñembyai moto, ti, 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 nde llave. Rehecha amo remombo pépe. Porque viene a hacer algo lindo aquí. Piente la obstáculo oĩ renondépe. Pero tehomína hag̃ua ha'e omoakãratĩ hag̃ua ne rembireko hína ha nde moto umíva nde elápe oĩ. Nde patrón ome'ẽmba rei nde la plata. Mba'ére? Porque umíapente ojabripa la puerta. Ha Zaqueo okonosese, omañase Jesúsre. Ha otopa una pandilla santurópe ojekoloka henondépe. Ha nome'ẽi chupe espacio omaña hag̃ua la Jesúsre. Ha ha'e otopa la obstáculo. omoto guevi he'i ha jeýta no nahániri oheka la solución. Che aju este día, pero aprovechapaitéta la oportunidad. Gloria a Dios. Aleluya. Tal vez upépe oĩ Milciades, Marco oĩmbaite upépe completoite oñembo'yjoáva. Peẽ peñe'ẽ che rehe. Gloria a Dios. Ha che atu che interesaigua che amaña la Jesús. Continuado donde ayuda puku maña. Gloria a Dios. Ya conoce. Oheka lado ha ojupi yvyramátare pe jalee. Subió en el árbol del sicomoro. Tal vez ogueraha la hi'y la iterere. Ha oguapy piro'y asy upépe oñemboykupyjoa ha omaña. Ha la ivecinokuéra oĩ ne'ĩra ohecha pero ha'e jahecháma primero ha'e Porque ha oĩ yvate ha ocontrola ha ohecháma mombyry ha'e. Ha Jesús ome'ẽ ahechána ijeo. Mba'épe nde rehecháta che moimémaite hápe otro. Pero ha'e je'i ndohecha mba'ére porque ojupi la yvyramátare. Ha omaña ha hoy'u'íre. Tal vez yvytu piro'y asy. Ha'e oĩ mejor que lo que estaban ahí abajo. Tal vez no guapy upépe. Hoy'u piro'y asy. Ha umi otro katu hemimbyaguysysyipáma upe oñembo'y ndaikuaái mboy hora. Ha omoĩ jey chupe obstáculo de pono oiko ohecha Jesús. Ha ha'e joguapýma piro'y asy. Porque él estaba cansado de llevar algo aquí adentro. Lo que su poblano, sus hermanos decían por él, que él no va a continuar así, que él va a morir así, que él va a ser un pecador ya muerto, ya, ya va a morir inmundo, que ya no va a alcanzar la misericordia de Dios. Y él decía, tal vez hoy sea mi último día. Oh, pero tengo que aprovechar esta oportunidad. No me importa quién se oponga en mi camino. No importa quién se me está colocando en el camino, probándome obstáculo, poniéndome obstáculo. Yo hoy vine para conocer y mirar a Jesús. Mirar a Jesús. Ver a Él. Es nuestro objetivo. Gloria a Dios. Pero la palabra de Jesús viene al contrario. Jesús lo estaba mirando. Desde el minuto que él subió, Jesús ya lo estaba mirando. Ha nomañái umi oĩ alrededor. Porque lo que estaba alrededor noikoiteĩ kuri el Señor ko'ápe. Okaruse ante, ho'use apirã, ha pánte la oho kogue omaña. El otro heta oreko la plata, oreko la péa, pero ápe la problema. Gloria a Dios. Aleluya. Ha umi otro pinta memete, pero ofalta che péa. Ha nointeresái che la hyepýpe oĩva. Pero él estaba ahí cansado. Y se te ahí, no, hoy tiempo la gente le humilla. La gente te dice que usted no va a vencer, que usted no va a ser un siervo de Dios, un siervo de Dios. Pero lucha aquí adentro con tu carne. Aleluya. Gloria a Dios. Él estaba ahí cómodo. Él estaba ahí bien fresquito. Y cuando llegó ahí Jesús lo miró. Él dice, miró. Y le dijo, date prisa, Zaqueo, desciende de ahí. A Zaqueo quizás se pensa, pero Señor, lo que me costó para subir acá. La reikuaárõ la ahasa'akue, la ajupi hag̃ua ko yvyramátare, Señor, nde nderemo'ãi chéve jepe. Porque che aje'i pyharevete rohecha che tajépe. Ha la religiosidad, hermano. Péa he'ise la religiosidad. Pe reĩ conforme en la presencia de Dios ha remañánte la Jesús, pero nde reactuái. Jesús le dice, No che ndaipotái remañánte che rehe, aipota reguejy péi ha jaguata ojopóre. Alabado sea Dios, porque caminar con Jesús es responsabilidad y hacer su obra. Hoy en día la gente está en el árbol cómodo. No sea por ahí, pero Ñandejára. No, porque che predica peve, entonces ya, pastor ahí 25 6. Eguejy che hermano la nde árbol. Ha Ha Jesús he'i nde róga la problema vos se aposa nde róga. Posar quiere decir vivir ahí, estar ahí. Aleluya, andar ahí. Alabado sea Dios. Morar ahí. No mirar a Jesús. Hasta la religiosidad se que fuera. Hoy en día la gente omañante ha ndorekói cambio dentro de su vida. He'i che fulano de santo chéve ha pépe evento opyta. Oho milagro rapykuéri ha la milagro ndosegíri chupe. Ha ndoprokurái ora okuera hag̃ua, ha'e orakámante va'erã. Ha hi'aréma en la iglesia está conforme sentado. Levántate en esta noche, desciende de tu árbol y camina con Jesús de Nazaret. Camina con Jesús de Nazaret. Camina con Jesús de Nazaret. Upévare, hermano, la refracasa muchas veces la de vida espiritual, porque reime solamente remaña hag̃ua, pero no la reguata hag̃ua Jesús-ndi. Gloria a Dios. Aleluya. Jesús ndoipotái ñamañánte hese che hermano-kuéra. Basta solamente de mirar al Señor. Es tiempo de mover y bajar de ese árbol y decir al Señor, camina conmigo, divino compañero del camino. Tu presencia siento yo a transitar. Él ha disipado toda sombra del camino. Y ya tengo luz, la luz del Señor Jesús. La pytũmbýpe oĩ hacia hermano, ndoguatái el Señor. La pytũmbýpe oĩ hacia hermano siempre oñepysanga ha nunca ndaikatúi. Aleluya, ologra la objetivo del Señor ome'ẽva chupe. Bendito sea Dios. Che ndaikuaái la objetivo el Señor ñande en aquel tiempo, años atrás. Pero he'i el Señor, reguejýna la profecía oúrõ nde reku'éva'erã che hermano. Ndaha'éi repyta reha'arõ, muévete. Jesús dice, he aquí yo estoy a la puerta y llamo. Nde la repu'ãrã reabri la puerta. Ndaha'éi Jesús, ha'e ombota, pero nde la repu'ãrã reabri la remaña. Uraman sarabacalabaya. Ay, alaba, saba. Es tiempo de mover y de ir a buscar aquellas almas que está ya cargado y atado por Satanás. Algunos dirán creyente tuya sí, pero con todo eso con Jesús se va a hacer una nueva criatura. Ve y búscalo. Caminar con Jesús es amar a aquellas almas y no medir distancia. Alabado sea Dios. Mi acepción de persona. Jesús dice, hoy yo quiero posar en tu casa. Andar con Jesús. Eres hermano, este día vive. Eres mi pecho, yo puedo de pecho. Este día vive. Aguejyta ko lugar de conformismo. Ya sé tranquilo y te ina oído de mí. Aguejyta Señor agua también. Toda esa gente omormora va'ekue che rehe nde reguata che Señor. Y él empezó a bajarse, darse prisa y descendió. Aleluya, Dios mío. Este era el hombre que la gente murmuraba de él. La gente que decía que no va a poder, aleluya, alcanzar la salvación porque ya estaba contaminado con los romanos. Y toda aquella gente que decía lo vieron así, de la mano andar con Jesús de Nazaret. Alabado sea Dios. Y él estaba caminando con Jesús y la gente decía, como el Señor no está caminando con ese, aleluya, peticita, está caminando con ese cobrador de impuestos, está caminando con ese ladrón, está caminando con ese sinvergüenza. Ese yo estaba viendo en el suelo, ella estaba moribundo, ella no podía, él no sabe leer, él no sabe cantar, él no sabe, no tenía auto, él no tenía moto, pero está firme la presencia de Dios, está continuando, orando, ayunando, batallando porque está caminando con Jesús, caminando con Jesús, caminando con Jesús, caminando con Jesús, directo a la conquista, directo alabado sea Dios, donde hay la conquista y la victoria. gloria. Alabado sea Dios. Y el diablo empieza a murmurar y a decir, me equivoqué. Con ese hombre me equivoqué. Hoy Dios lo está exaltando. Bendito Dios, aleluya. Gracias, Dios. Aleluya. Dios está hablando aquí. Dios. Hermano. Y él se fue a su casa. Aleluya. A la gente que no le visitaba más. Ojere akue Zaqueo rógape. Mombyry. Ojere chupe. Porque ha'e pecador. Mombyry. Umi oñasaingopáva hóga rokẽre. Gloria a Dios, aleluya. Oñasaingopáva hóga ventana-re. Oñasaingopáva guarita'ýre omaña hag̃ua. Agolpaba la multitud la casa de Zaqueo. Y Jesús estaba ahí con ese hombre que estaba condenado por la sociedad, que estaba condenado, aleluya, por los religiosos. Y él estaba ahí, aquel hombre, y empezó a decirle: Señor, estoy muy feliz. Yo no sé lo que ha pasado con mi vida, Señor, pero desde que me tocaste la mano, yo empiezo a sentir algo y hoy quiero restituir a esas personas lo que yo le había robado. Hermanos y amigos, a Dios le dice: yo fui ladrón, yo te robé, yo te critiqué. Aleluya, usted me criticó a mí. Vivíamos separados, pero hoy yo todo lo que te había robado quiero devolverte. Quiero entregarte no solamente una parte, sino voy a darte uno, dos, tres y cuarta parte. Alabado sea Dios, para que usted vea que Jesús está en casa, para que usted vea que Jesús cambia a aquella persona más insignificante de la tierra. Oh, gloria. Aleluya. Bendito Bendito Dios. Gracias, Padre. Por eso muchos se van a condenar con su traje bonito. Muchas almas se van a condenar en aquel tiempo teniendo buena filosofía. Oh, aleluya, como estaba diciendo el pastor. Aleluya, el perdón es olvidado. Yo no sé con quién te enojaste, a quién le murmuraste, a quién le criticaste o quién te hizo daño a ti. Jesús está aquí. Viniste hoy en un lugar correcto y quiere renovar contigo el pacto. Aleluya, que usted ha perdido en aquel tiempo, en el momento de que ellos te habían acusado, mi hermano. Póngase de pie. Gloria a Dios.